Miya phaiyani khe lamok laijak. Mana de maya haba kasali bai akong bai khe lamok laigra jak hai si. Twi tai ready khe. Sigra ya khoma ode manai khe na bahai bo. Miya phaima jaga sok phaijak. Tei suro phaima se aswk video wng na he. Phaima se video se singjak liya. Mokolo sal tongma hai paila. Soija se loge rok phaijak o hai se. Mante no swngdi do. Miya. Hai rok no se nugo ang he. Tola ma khe. Phaisna no. Bara kok na bole. Tiksa lok khe cha khamung bole. Mungsa hamani, miya yo, miya yo. Kongsa kongsa ma haka tak ba, miya rok pai ma soma ang hamba. Phaya phailaimani hi. Hai kahama kahama. O mas phaimai bole. Oi, tamo sa sobor. Bokhok, ai bokhok, amo se choi ma paio. Kuchuk si ma choi yaphang le ta se dorong ja jalang bo. Kahama kahama bwsa bwsa khe na hathal hama. Suma thok sing jaya. Kisa selai tong haka. Isire. Ule jo wanal kotorma bisingo. Nung no khe phai pilna. Ule indigi. Nung ya mobile sasi. Ule no ho kisa. Nai phisti. Phai phai lekha. Lengmani ungkul ungkul hwnna chwng bwswk kwbang miya malai kha aswk ma thong se ang. Hai kon tei gudok sadro no no. A mantur rok chani hwnwa aswk mani de. Miya hambai langmani se lwngkha. Wngkhe swkang phai limani do. Swkang phai limani kisa kisa malai wngkha. Omo manjak ang le. Tamani ang miya phai tang samani phunuk le. Miya tang sajan rok. Nighe de ang miya namani. Ei dikhe bole busuk dikhe bole no amo si yong sa si thundra khai si kwrak khaila. Yang tola ati khe nasi soliya. Hairok no nalaiya he ang khe aro ba kisa bole manai hai ta sudar mano. O hina mani khe. Bwstal ni miya hambai mani. Tei si manai khoi digi. Thala sini, thala sini leng sok la he. Toi ma phaisi bole no tilang su thani hai si ang pa mani no. Miya kwbangma mal hanai gra di. Aswk first jatra phuru video khaima si. First mama ni khaima si. Video on si khai je khai te si o camera bole sak na tel ha on khai je khai se khuni. Aswk kok pai ri sa ma le. Dala. Aswk je oro gari. Derta. Aje la chwng omo se phailai khe 12ta sok phailai khe ba. 2ta swkang hai ka. Aswk mekang ma lwngkha khatungjak ha. Lengma or se hai khe pai pai jasi kha. Gairing kaham ma. Gairing saka o. Chatai bo tongwi hor jaga bo. Oro mui songwi miya no bwcha makha. Aswk kaham khe tangjak hai se. Sapan rok tong bwla tukui thangma ham bwle na. Tukuna hinkhe ba. Hala ham bwle gari kwchwng khe. Mui songwi bo chama kho. Ha bwle just picnic chawa hanai bwle. Nadi himba sakha. Hanai bwle bol to hai kwbangma thogo. Twi bo ganda pha hanjak hanle. Pukhri rok ganda khe no. Miya no ruju sima twi lai si aswk kwbangma kha. Twi le ha thala ha. Lo, oro dana. Oh. Ni olo mui danai do, muya khugwi. Aswk miya kwbangma malai ha chwng. Ta tilu. Bo na bai se khe miya phailai bo hwnkhe no hai tongjajao. Thwngwi kai hin hal ta telo. Yan hale. Pa, pa. Ta telo bwsalai soko phunuk le. Bwsalai phunuk le. I motok motok ta khadi, kopal yo, hakile ta thwngchi de. Miya khuklai gra na, aswk miya kwbangma kaham kaham mayo. Wow, wow, hwnga de ta telo. Wow, wow, hwnga de. Amo khanai de. Miya khuk khuk hwnai de ta telo. Miya khuk nalai gra tabo. Miya khugwi toi phaila. Aswk kwbangma laijak. Ya berma khugwi dro khasa ba. Porsa ai musuk sungwi sungwi mungsa sungwi tamo.